Ya DCP, The Democratic Citizens Party, Geoffrey Rigathi Gachagua nigo bono agenderere komochia omorai bw'ense ya Kenya Daktari William Samoei Ruto ase keria ng'a noborai bore obobe. Gachagua nigo atebe buna Ruto nigo asaririe emero gose nigo asaririe emeroberio ao ao ebi yarenge nabarai baria batigetwe abi gose baruete abisi abwo kare. Gokwana abamenyi b'ensemo ya Banana amo nensemo ya Kiambaa ime y'ecounty eria ya Kiambu, Gachagua nigo abasabire komwabera ase ekeene komobwatesia koira oborai bw'ense omosike William Ruto Ekero ki'obochori bw'omwaka echibere 22. Nonya nigo, nigo bono abageni abamenyi b'ensemo ya Central kobaaka isiko y'abisi goetera ase etebe abarai baria bakomobwatesia omorai bw'ense William Ruto gose obochori obonene bw'omwaka ogocha. Watu ya Banana, watu ya Karori, watu ya Kiambaa, hapa kwenu munasemaje? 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 Karoli munasemaje? Banana munasemaje? Ate murauga atia? Ate ate atia? Harambee! Wewe Ruto, wewe wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi We muuaji, mtu ya Singapore, adui ya Mkikuyu. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, watu ya banana, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwa risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara? Nani ameleta goons Kiambu? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu ya banana, wewe vuvuzela, ngoja kidogo. Mimi nimekuja hapa kuomba msamaha watu ya Kiambaa. Mimi Rigathi Gachagua ndio nilileta Kasongo hapa. Ilikuwa ni chui imevaa ngozi ya kondoo, alinidanganya na Biblia akasema ameokoka. Watu ya Kiambaa, naomba msamehe, naomba msamaha watu wetu, naomba msamaha, mumenisamehea. Mimi makosa yangu ni mingi, ni muuaji, si muuaji? Kawajiko aende asiende? Wangapi wanasema Kawajiko aende, Kawajiko aende?